Sa anŭn tơlơi. Alum bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing hăng mơi mơđung tơlơi yăt lĕ grăp mơnit mông. Kiăng mơthưr kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng laih dơ̆ng ta thâo pơñen kơ abih bang bruă ta ngă hơdip ƀơi lŏn anai. Yua dah ta hơdip ƀơi lŏn anai khŏm ta pơñen, tơdah ta hơdip lŏn ala ta ƀu thâo pơñen ôh, lu kơ tơlơi lông lăng, tơlơi truh, tơlơi pơrai kơ sang anŏ, tơlơi pơrai kơ amĭ ama, ayŏng adơi ƀôn sang, ană mơ̆n, ană čô kơ ta pô ayŏng adơi ah. Tơlơi hơdip ta či ƀai yôm, lu mơnuih tŭ đăt kơ hơi, laih dơ̆ng tơña ta pô hlơi ta či. Sa. Dua dơ̆ng pơhiăp Yuan ƀu hiăp, djơ̆ mơ̆n ñu lĕ, tương lai sẽ đi vào đâu ñu lĕ. Yua hơget ñu lĕ tương lai sẽ đi vào đâu. Yua anŭn ta ƀu thâo ôh kơ ta pô hlơi ta či. Yua anŭn ta ƀuh pô dih ta groh tơ pô dih, ƀuh pô dih groh tơ pô dih, ƀuh pô dih nao pô dih, ƀuh Mi ta nao ngă hlŭn Mi mơ̆n, ƀuh Prang nao ta ngă hlŭn Prang mơ̆n, ƀuh Yuan ta ngă hlŭn Yuan mơ̆n, ta pơnăng ta pơjing ayŏng adơi ta. Anŭn kâo kiăng tơña gah kring ih anŭn lĕ, hiư̆m pă lĕ, kơ tơpul. Hiư̆m pă lĕ tơpul gah kring ih, Krông Pa ih kơ tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng ƀing tơpul mă bruă ih dih, ƀing Yuan kit kai hiư̆m pă tơ ih thâo dih. Anai kâo bơni kơ abih bang met wa khŏm tuan tơ mơ̆ng sang. Ta lĕ ta dŏ ƀơi anai rĭm hrơi rĭm mông ta dŏ, đa čuy tĭ nao ih. Tơdah ta theo dõi kơ ƀôn lan ta, ƀiă lĕ theo dõi ƀôn lan ta hŏ. Theo dõi kơ anŏ Yuan klin ngă kơ ană ƀôn sang ta anai hŏ. Anai ta đañ wĭ nanao rĭm hrơi lĕ anŭn ta dŏ lăng trŭn nanao. Yua ta ƀuh, yua ta thâo, samơ̆ ta dŏ theo dõi ta lĕ mơ̆ mơ̆ gŏp mơnuih ta, kơ đa tơpul ta. Đuaĭ pơ dih pơ anai anŭn mơ̆ mă hơdră. Tơlơi anai anŏ Yuan git gai brơi kơ anŏ plơi pla ƀôn sang dih anŭn ñu lĕ đaŏ anai mơ̆ brơi, đaŏ anŭn mơ̆ brơi, đaŏ anai mơ̆ pơkă brơi mục sư anŭn ñu lĕ. Anai abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta rĭm hrơi ta lĕ, ta kwưh nanao, ta lĕ nanao. Tui yua kơ ƀing ñu hơjăk eo mơ̆, yua anŏ rup ling tlôn anŭn. Anŏ đing anŭn anai, dŏ jĕ ñu anai Huang anŭn. Hơčô pô anŏ Jrai hơtam anai Eng anŭn. Dua čô anŭn Yuan. Tlâo čô jing Yuan. Anai Huang anŭn pô mă kơ anai tlaih, hrơi kơ đuaĭ hrơi anai anŭn. Anŏ jĕ mă tơngan dua ñu anŭn. Anai Huang anŭn. Rup ƀu anŏ tlôn anŭn. Pô anŏ ơi đing anai Eng anai đing anai. Anŏ ơi anai Yuan anŭn, Yuan anai kâo thâo, anŏ čô Huang mơ̆ hai Eng anŭn kâo thâo. Pô anai Yuan, Yuan tơlơi ƀô̆ mơta jing. Trŏ ñu lĕ kâo thâo ƀuh đah đah. Anai tơlơi đaŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih tơlơi sam tơlơi đaŏ ta ih. Anai jing tơlơi lĕ wĭt lĕ nao lĕ tơlơi đaŏ ta anai. Kơ ta mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ anai. Yua mơ̆ yut anai, ih thui anai. Anai tơlơi anŏ khua triu, tơ abah prăk anai lĕ anai. Pah biă. Mơ̆ ih yut anai lĕ, mă thui anai lĕ. Ih thui. Ih thui. Mơ̆ yut ñu. Kơ ñu hlâo dih yua kơ trăk rơ̆ ñu. Yua tơlơi đaŏ, yua kơ. Mơ̆ng 2004 anŭn, 04, 06, 06 anŭn đuaĭ yua kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ yua kơ arăng ngă čơlah čơlah anŭn jing. Đuaĭ jing arăng mă krư̆ ñu Phú Yên dih. Ƀing ñu wơ̆t anŏ mă, wơ̆t anŏ mă Sơni, wơ̆t anŏ mă Yut. Wơ̆t lu lah, hlăk anŭn lah, ƀing ñu nao hôl dơ̆ng, tơ tring dơ̆ng, đa tring kŏn dơ̆ng. Tring kơ mơi anŭn lah jing mă Yut anŏ mă Sơni yơh. Kâo kơ thâo krư̆ ƀơi anŏ ñu Phú Yên dih. Jing laih tơ anŭn wĭt anŭn lĕ, arăng krư̆ laih, arăng krư̆ ñu tŭ 3 thŭn arăng krư̆ ñu. Ñu wĭt yơh, wĭt laih anŭn. Anai jing đaŏ yơh, đaŏ lăm kŏn anai yơh. Mơ̆ anai lĕ đaŏ anai, đaŏ anŭn yơh. Čăm tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai kơ sam hŏ. Samơ̆ mơnuih ta anŭn mơnuih Yuan, Yuan plư ñu pô Yuan. Ñu lĕ đaŏ anai mơ̆ brơi tơlơi ngă, brơi tơlơi mơak. Lĕ mơ̆ brơi ngă mục sư ñu lĕ. Lĕ ngă mục sư lĕ anŭn ñu, lĕ ñu nao baptit, ñu jing, jing mục sư Yuan anai jing. Mục sư Yuan yơh. Mục sư Yuan, Yuan dưm yơh. Anai, jing tơlơi ñu ƀuh kơ ñu rĭm hrơi ñu đa ñu bưp kơ ƀa đaŏ ñu lĕ. Dŏ kơ quán cà phê ñu lĕ nao họp, nao jơnum ƀơi Nha Trang ñu lĕ. Ƀơi Sài Gòn ñu lĕ. Lĕ anŭn ñu lĕ bưp ƀing Hàn Quốc, bưp ƀing Nhật Bản ñu lĕ. Ñu lĕ hŏ. Anai tơlơi rơngot hning yơh, ƀôn sang ta, tơlơi đaŏ ta pô, arăng čăm ƀing ta, ƀu thâo mưn, ƀu thâo huĭ ôh. Lĕ anŭn ta đaŏ mơ̆ Ơi Adai lĕ anŭn huĭ hĭ đuaĭ ta, đuaĭ tui arăng tơ, đaŏ đuaĭ tui arăng tơ. Ƀu anai arăng lĕ anai, rah lui hĭ tơlơi đaŏ anai, đaŏ lĕ dih, ñu lĕ anai đaŏ lĕ mơ̆ng blung đaŏ Ơi Adai. Ñu tơdah đaŏ Ơi Adai lĕ anŭn, tơdah ih rah lui anŭn ñu lĕ, yang sat čang mŭt 17 drơi tơ anŭn lĕ. Tơlơi ih kơjăp lĕ yang sat ƀu dưi mŭt ƀơi ih ôh. Wơ̆t tơdah ih tŭ hĭ anŭn yang sat mŭt ih ƀơi tơjuh drơi. Anai hning ngă anai, ih ƀuh rup anŭn ƀing tlôn, ih thui anŭn. Yang sat mŭt hĭ anai lĕ pă lĕ mơ̆, đing eo dua, đing hnuă dua. Pă drơi lĕ mơ̆. Pă drơi lĕ. Anai ƀôn sang jing drơi, tơlơi kơ ƀuh kâo. Kâo mơtiah đĭ, kâo mơi ƀuh. Mơi mơtiah đĭ, brơi mơi rup hlâo. Tiah hơi lĕ mơi xuyên tạc. Ñu hơi mơ̆ lĕ ta xuyên tạc ih, ta xuyên tạc. Yua ta dŏ anai ta theo dõi mơi ƀuh, ta anai ƀuh. Brơi tui. Hră mơar kâo ƀu thâo. Samơ̆ hơdră mơi ƀuh mơ̆, mơi mơtiah đĭ ƀu djơ̆ drơi. Hơi lĕ. Ƀuh tơ ƀơi pơdah tơ anŭn yơh. Tơ ƀuh tơ anŭn, tơ anŭn mơi mơtiah đĭ. Bruă hĭ ƀuh anŭn, đing anai lĕ eng anai, kơtôi anai anai. Anŭn tŏng krah lĕ. Anŭn mă tơngan hăng anai, anai thuê mă yut lĕ. Hoàng anŭn. Hoàng anai mă kơ ta čơleo ñu lĕ tơ, chúng tôi không biết nữa ñu lĕ kâo anŭn. Bây giờ là đừng có trách anh em nữa. Ñu mă čơ anŭn kâo khua yơh, hrơi kâo hrơi ngày 2, ngày 6 tháng 2 anŭn. Khua anŭn kơ lĕ yơh, truh sĭ. Kâo kơ ƀuh lĕ lĕ dah, mĭn pơr jua lĕ ai đa ai tiê yơh. Anai tăm tơngan ñu mă lĕ. Samơ̆ ai tiê mơ̆ tơlơi mơ̆. Yua tăm mơ̆ tơlơi tơpă. Anai tơlơi abih bang bruă ta ƀă tơpă ƀă sĭt anŭn. Ai tiê mơ̆ tơlơi lĕ anŭn. Yua ta tơpă ta sĭt. Abih bang ƀôn lan kâo thâo mơ̆ng hing mơ̆, ƀuh lĕ mơ̆. Ih Hoàng tơ̆ tĕ, ih Hoàng anai plơi pla lĕ ăt sĕ mơ̆, lĕ ƀrăp mă anŭn kơtrưh ñu prŏng. Kơ prŏng ta mơ̆ ai tiê, ai tiê ta yua ta tơpă. Yua ta ngă soh ai tiê thâo. Ta thâo, ta ngă soh lĕ. Ta ƀuh lĕ ta thâo phaih đĭ. Kơ ƀuh đĭ, yua anŭn Samsôn anai. Ñu hô lĕ ta hŏ. Samơ̆ ñu dŏ pơ sang krư̆ sang mơnă anŭn arăng khua. Ñu lĕ, ai tiê brơi tơlơi tang. Ai tiê čang brơi tơ. Anai ăt sĕ mơ̆. Ta ƀuh lĕ ta thâo kơ ƀuh ƀu tong. Ta ƀuh lĕ ƀuh hlâo. Anai tơlơi ăt, tơlơi đaŏ ta ăt sĕ mơ̆. Ta đaŏ, ai tiê lĕ, ta hrah lui, ñu lĕ tơjuh drơi mơ̆n. Anai mơ̆ pă drơi lĕ mơ̆n. Pă drơi. Ƀuh sĭt tơ̆ng tĕ anai ƀôn sang. Drơi. Tơ̆ng mơ̆ lĕ xuyên tạc. Gŏp mơi mơnăn mơ̆, mơ̆ mă mơdah rai. Ih rai, hơđăm lĕ, lĕ kơ ta lĕ. Ƀu thâo mơ̆ mă. Mơ̆ mă. Anŭn Yuan ngă mơnăn čŏk kơ lĕ ƀôn, mơ̆ abih lĕ. Mơ̆ abih. Čŏk kơ lĕ mŭt mơnăn hĭ anai, đing kơtlon ƀôn du, ƀôn lăng mơnăn, mơnăn hĭ anai tơ̆ng anŭn. Ta mơ̆ abih, ih lăng tăm dia ta, ƀĕ lăng tăm dia đĭ. Ta đing wĭ biă. Đing wĭ abih. Anai lĕ, tăm dia đĭ brơi kơ ƀôn sang ta ƀuh. Mă ih thuê anai lĕ mă tĕk, mă tĕk kơ ngă tơpă sĭt. Đaŏ ai tiê sĭt, mă ñu krư̆ 3 thŭn, lĕ anŭn arăng ƀu lañ neh čar Mi. Mă ñu ăt, ăt sĕ mơ̆ tam tan mơ̆, kơ lĕ tơpă lŏn ala ta mơ̆ sĭt, ai tiê ta mơ̆ sĭt, lĕ đaŏ ta sĭt. Kơ rĕ anai kơ thŭn ƀai rai pă, ih đăm mơ̆ lĕ anai, đăm mơ̆ anŭn, mă kơ ta mă, mă ñu mă tĕk, mă tĕk. Thâo mơ̆ kâo thâo sĭt kơ đaŏ, kơ lăm tŏ đaŏ mơ̆ng blung lâo dih lah. Tơ rai anăk ñu anai, ăm plơi abih yơh, lĕ abih yơh. Anai yang sat pă drơi lĕ mơ̆ mŭt anai. Dŏ tlâo drơi, dŏ tlâo drơi. Dŏ tlâo drơi ñu lĕ ngă khua. Hơnai tlâo drơi ƀă ñu dŏ anai ñu anai. Tlâo drơi tŭ gơ̆m tiar anŭn mơ̆ anai ka mŭt. Hă, yang drơi. Anai lĕ ƀuh anai mơ̆ jam, jam mơ̆ pơñik kơ yơh. Brơi ih thâo mơ̆n, brơi ih thâo huĭ, ih lĕ ih mục sư, ih lĕ. Ih thâo git gai, ih thâo, ih lĕ ih khua hŏk, ih lĕ. Ih mục sư, ih thâo abih bang bruă lĕ, ih lĕ. Ih thâo mơtlaih anăk plơi pla lĕ, ih lĕ. Abih arăng dăp dưm brơi kơ ih, čơđŏng, čơđŏng gơ̆m arăng lĕ. Jing ñu dŏ tơ hăng pă anai jing tlâo drơi. Tlâo drơi dŏ hăng, tơ hăng pă. Ngŏt tơ yang drơi, đăm lĕ mơ̆ jing kơ. Weh anai ngŏt kơ ƀing ih, mơ̆ pap. Ih, hăng mơ̆ hrup mơ̆ ta, ta lĕ kia. Đăm lĕ put ñu. Ta ƀuh lĕ arăng ngă ta čăm ƀing lĕ. Ta dŏ tui arăng tơ. Ta mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ, ta lui tơlơi đaŏ, ta dŏ tui arăng tơ. Tơ anai sang, ƀing, lĕ, ƀing, kơnuk kơna phung roh nao, sang ñu, sang ñu hă, sang jơnum ñu hă, sang jơnum arăng ñu nao. Anai, tơlơi anai ta ƀuh, pă ñu ƀai tuh. Sang anŏ, anŏ, anŏ. Ơ, sang jơnum kiăo kal anŭn, ƀu pơtlon anŭn. Ƀing sang ñu, sang ñu ƀai yơh. Ƀing ñu ƀai yơh. Anai, tơlơi anai mơ̆n ngŏt ning mơ̆n jơ̆ tơlơi ƀai tuh. Ƀu djơ̆ lĕ sa mục sư anai, ñu pơanăn, Yuan pơanăn. Lu mục sư. Lăng ta kâo theo dõi tơ̆ng pơtring kơ anŭn. Kâo theo dõi ƀuh abih, kâo mơdah abih yơh. Mơdah wơ̆t Tình Yêu, wơ̆t Baptist, wơ̆t Thanh Tụy. Tơ wơ̆t ning ta tơ mơ̆. Ih thâo anai ñu yua Tin Lành anai, Tình Yêu anai, anai, mơ̆ng thŭn kơt mơ̆ ñu. Mơ̆ng anai mơ̆n. Mơ̆ng anai mơ̆n yơh. Mơ̆ng mơ̆ng năm thŭn anai mơ̆n. Pơ mơ̆ng hlâo pă ñu nao, ƀu hmâo tơbiă, Tin Lành Tình Yêu. Mơ̆ng pă, mơ̆ng yua kơt ƀu hmâo lĕ prŏng anai hmâo Tình Yêu tơ. Anai yua kơ Yuan ñu lu mơnuih ñu kơdĕč anai, kơdĕč anŭn ñu mơ̆ng phe anŭn mục sư ñu pơtah wal abih ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơdah kơ čruk ƀu tui abih ñu hlâo yơh, kơ lĕ abih ană plơi pla ƀôn sang ta yơh anŭn. Anai ñu lĕ hơtuh, hơtuh čô, hơbâo čô, samơ̆ hơčô hăng dua mơ̆. Hơtuh, hơpluh, lĕ hăng pluh čô mơ̆, ƀu tui, tui, ană ƀing Yêsu. Ñu lĕ lu, lu pô ĕp anăn tha yang samơ̆ ƀĕ mơ̆ pô hrĕ kơ. Ñu lĕ anŭn, hră hiăp ñu lĕ lĕ mơ̆. Samơ̆ tơlơi hră hiăp kơ ƀu thâo, samơ̆ mơ̆ mơ̆ hră arăng pơtô, arăng pơtô pơblang, arăng pơtă pơtă. Tơlơi anŭn kâo kơkuh duah kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm duah. Anai yom anai ƀôn sang, lĕ mục sư mơ̆ krăp mă tơngan hăng arăng anai. Tơ yang ƀuh yang min, yang lĕ lăm ƀuh ƀôn sang ta. Lĕ mục sư, lĕ samơ̆ anai. Tơ kâo min ƀuh anai, tơdah ñu mă tơngan arăng lĕ, ƀôdah pơtih pơnai hŏ. Pơ anai mă tơngan hăng ƀing čut sum ao rŏh anŭn, ƀing pơdjai tai anŭn, ƀing ngă sat tai anŭn, mă tơngan tơ dŏ hĭ jing ñu lĕ jing tui kâo ƀu djơ̆ ta mă lĕ soh ñu. Mă lĕ ih mơak lŏn ala ih jing rŏh ih dih. Djơ̆ lah. Lŏn ala rŏh ih kah, Ơi Adai yap ih jing ană čô ñu. Anŭn lĕ mơ̆ng hră, mơ̆ng hră čih hŏ. Djơ̆ lah. Ƀu djơ̆ kâo lĕ ôh. Hră hiăp thăm lah. Hră hiăp Ơi Adai ñu lĕ ƀuh ih mơak jing ih mơnuih. Ih đaŏ ih lĕ jing lŏn ala tŭ jum hŏk mơak lŏn tơlơi đaŏ lŏn ala gơ̆, ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Tơ anŭn kâo tơlơi čun ayŏng adơi ah. Anŭn mơ̆ng anai bơni abih bang ih ƀôn sang khăp ih mơ̆ng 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 tơ.